Liuhusi reuniaun estraordinária Konsellu Ministru iha segunda semana ne'e aprova projetu dekretu governu ba alterasaun dahuluk Dekretu Governu númeru 6/2011, loron 2 fulan Marsu, kona-ba medida estadu emerjénsia ne'ebé efetua husi Dekretu Prezidente Repúblika númeru 15/2021, loron 1 fulan Marsu, tama iha vigór to'o tuku 23 minutu 59 iha loron 2 fulan Abríl tinan 2021. Ho alterasaun ne'e aplika izolamentu terapéutiku iha uma, maibé tenke tuir despaxu fundamentadu husi Ministra Saúde. No despeza sira relasiona ho izolamentu profilátiku tulun husi indivíduu ida-idak nian, bainhira kumpre ona iha estabelesimentu saúde, rezidénsia ka iha sentru izolamentu privadu sira. Governu aprova projetu dekretu governu ba alterasaun ne'e, hafoin halo análize ba aprezentasaun husi koordenadór Sala Situasaun Sentru Integradu Jestaun Krize, kona-ba pontu situasaun epidemiolójika nasionál. Projetu dekretu governu ne'e mós define sidadaun hotu-hotu iha Timor-Leste iha obrigasaun atu evita formasaun halibur malu iha dalan públiku, halibur malu ema barak iha grupu ne'ebé liu ema na'in-rua, ne'ebé menus husi metru 2 entre sira. Reuniaun Konsellu Ministru estraordináriu ne'ebé hala'o iha segunda ne'e, ne'ebé prezide husi Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Planeamentu no Ordenamentu Territóriu, José Maria dos Reis. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN.